Dua website yang bagus untuk cari sound effect ya. Dan ini kalian yang lagi cari sound effect bagus, di website yang pertama ada My Instance dan yang kedua ada Pixabay. Kalian bisa explore keduanya. Yang pertama kita bakal coba yang My Instance. Di sini dari yang trending, dari yang viral itu semua ada. Kita bakal coba ya. Nah, oke, lihat Arimo. Kalian lihat. Jadi semuanya kalian cari yang bagus-bagus dan mau downloadnya juga mudah. Jadi misal nih kita bakal download Anime Wow, kita tinggal klik nih sesuai dengan suaranya, kita tinggal download MP3-nya dan langsung terdownload. Jadi kita tinggal cari suara-suara yang sesuai nih. Nah, English Instrumental. Asik, keren-keren. Asik beneran. Ini sound effect yang sangat kepake di editing. Gas download. Jadi kita bisa sesuaikan nih. Yepi, asik. Suara sound effect juga gak kaleng-kaleng, downloadnya juga mudah. Nah, di sini adalah My Instance salah satunya. Oke, kategorinya juga ada ya. Mau ada tentang politics. Nah, ada meme. Nah, dan sini ada juga games. Roblox juga ada. Oh, dan juga jump scare juga ada nih, menarik nih, kita download ya. Buat kita juga yang sebagai content creator nih yang viral. Yang viral juga ada. Gas si Spider-Man. Menarik. Awkward shocking. Asli. Nah, jadi di sini sound effect WhatsApp audio juga ada nih. Wah, ini aja sih, ini mantap sih, boleh lah. Jadi kalian tinggal downloadnya tinggal mudah nih, klik mau share juga bisa, copy link juga bisa, sangat mudah. Mau download app-nya juga bisa. Jadi My Instant ini salah satu website yang sangat bagus juga. Nah, kita lanjut, di sini juga ada Pixabay. Pixabay di sini bagus nih. Kalau kalian yang cari yang sinematik ini mantap. Suara persinematikan sangat bagus. Nah, dan ini yang salah satu yang paling viral nih, ada Wus. Nah, jadi paling cocok nih kalian yang cari buat seperti kayak meme untuk main konten kreator buat YouTube. Itu kalau untuk lucu-lucu itu kalian bisa pakai di My Instance. Kalau kalian mau kayak movie, kayak bisa dibilang kayak lebih sinematik, itu bisa kalian pakai di Pixabay. Nah, ini suara-suara elegan yang bisa dipakai buat cerita pendek, iklan pendek, atau kalian sedikit tentang cerita pendek sih kebanyakan kan, atau ya sinematik lah. Jadi ini Pixabay bisa salah satu solusinya. Suaranya mantap. Jadi langsung aja kalian coba websitenya. Kalau ada tutorial lain atau website lain yang kalian perlukan, langsung aja komen biar kita cari lagi nih.